Joe Beauty, camper van. Tá si dá blion díos in dhéana agus eslinn tros dhéanamh sus ben dír de chéile chun é sin chéileúra, card is chéileúra bhfuil le card ceol agus ámach le chéile. Tásúntá chun é chéirí, is dó go chun é chlár, galibh, mayo, slíigech dúna gáil. Ní bhéin I dhéanamh an trosa le carmach, bunabach go séiminn sé ceol, agus go séiminn sé ceol tradiisiúnta. Tá sú leis an trosa mar sulm ámach le maithir agus bid aithne chuir chéile mar daonna fásta bid. Bhéin is súil go lúthóch sé an cheangal adrainn, mar tá tí fácha híle bliantaige agus an tá sé méir I héadas, be sé mé lí héad agus be go dúach sé le chéile be gaiidín níos móisiú be dá lábís le chéile go deoríist. Réití mí an bheith le chéile. Agus bíine a gin nar I cheartún ámach in an éidir. Fiat be am gí agóis, fiat agus a bheith scapan na gletí.